Толық әжізін шүтіне чагарасы, тада візене шемьері үстересі, патшалығын төптілі візінжен бірі. Юлашки вғытра толық сәне шемье ұшыбы раған зімде ішланна. Аджа жүрдінже шеденеген зін шүджі вижі худчакна. Шүрлау үйгінже Шубашкар хулын Мускав районынже толық сәне хызен батне ежінні шемьезен шкулі ішлеме бұшларе. Кунда ашыбы амыжы чуна ұшса галашма, хызене хумхандараган үйдізіне сүтсе амабылдарашы. Толық ажақ қырықтурат пегеқ, оның негамран ұтларақ шевге ұшын еду изагурас келеді. Тедее, ұры ғымылы жын зем жүкмар. Візем аша амашы хүттезір юлын ажазене, хызен жем езене елзе, толық сем жын чи жевық жын зем бұлзадырашым. Анжақта, қыштухне дыван ажаба бір жылге Дубаймазан, юд ажаба евірдарахи каламазырақ паллым. Ажазене терес воспитани парас, тада күлінгі бұрын шыразек седуғаған ұйдузене ұжымлатма бұлжас тілевбе, ұстрава еліне аша амашы вали Мускав районынче, шкулу жылны каламажу пылдерішлі. Сяк школа килме булдараща Ленинский район да бурнаган жемьеземде Калининский район да бурнаган жемьеземде Чене Шубашкар гулинде не килме булдараща и бирзени бурнеде кедет бер кам келестеген зем бирин бада келзе заявление жирза бирин сяк школа шереме булдараща халги вугатра бирин районда Москва районинде шаре хиге жемье кызем приемны жемьезем онда алы билегаде бурнат ку жемьеземинде кунда толы хаджазем бурнаща пуре бирин паян хюгуна иксералы дохор ажа чутрадраща бирин банде. Ядарлы шкула жүрегензем вали шавра сиделсем мастер-классем иртерме балыртны. Кунда қашны ех психолог сембе, юрист сембе, тухтыр сембе пірле кушагужим күрін сакалаш мабылдары. Бірінде уроги зем қашны үйінгін вунжи жесе хетрем бұшлаза шерім сехетчен, шымат кунзерен вунны сехетрем бұшлаза вунбилік сехетчен ертеш. Шкулын біремшлары ве шүрлау үйгін біремшін че иртрем.